Estamos en el proyecto Balcones del Bosque de la Ramada para mostrarles todo el avance de obra que tenemos para nuestros clientes. Ya nuestros maestros, ingenieros y demás personal de obra tiene fundida la primera etapa del proyecto. Continuamos con la cimentación de nuestra etapa 2, trabajando día a día en la materialización de este gran sueño y poder realizar nuestras primeras entregas. Juntos hacemos más familias felices. Somos La Ramada, construimos tu sueño de tener vivienda propia.